Unnuk manna illermi sammisassavut assigiinngitsuupput. Ilinniaqassaaneq qaffasissumik ukiut apeqqutaaneq ajorput. Kalaaleq USA-mi najugaqarsimasoq Nuummi saqqummersitsisoq takusaqarfigissavarput. Nunarput politiinik arfinilinnik pisuunnguallappoq. Taakkulu suleqatigilluarsinnaasaanik tassa ilanngaaserisunik aamma pulaartoqassaagut. Qimminik nuannarisalinnut qilanaartuutissaqarpugut, aallakaatitammi ingerlanerani qimmimik pulaartoqassaatta. Isiginnaarluarisi. Aallakaatitami pulaartoraagut ilinniartuutut naammasseqqammersoq Marianne Jensen, taava aamma Ilannguaq Sandgreen politiinngorlaaq, ilinniartitsisualu sanianiittoq tassa politiinngornianut ilinniartitsisoq Alma Pedersen, tamassa. Qujan. Qujan. Tassa Marianne siullermik imaluunniit eqqaalaassavara, aallakaatitsinitta ingerlanerani Tasiilamut attaveqartarumaarpugut aamma sinerissamiit ilanngutassiaqartassalluta. Siullermik Marianne Jensen, ukioqqortusereeraluarlutit ilinniartuunngorputit, qanoq misinnarpa? Nuannersorujussuuvoq, tassa ukiup affaa tamissaa qaangiummat inaarutaasumik soraarummeerusiassaaq tunniuppara aammalu imaattorlu. Paasereernikuullugu qangali angusilluarlunga. Una allagartartaa tassa februar 26-ani tunniunneqarpoq. Naatsorsuutigisorujussuunngikkaluarakku taamatut killitsissimaartigissallugu, tassami naammassereernikuugama pappilia una tiguinnartussaagakku. Kisianni taamaakkaluartoq aamma ilama akornanniileriarama immaqa tuppallerlungalu tulluusimaarlungalu persuarsiorpunga ulloq taanna. Ilattuulli. Ilannguaq Sandgreen, soormitaava una politiinngorniarusussimasutit? Meeraallungali politiit nuannarisarakkit, soorlu meeqqat tamarmik takorloortagaat, ukua qatserisartut, politiit, ambulancit. Taava kisianni kiorlunga ilumut aalajangiuppara politiinngorusullunga. Tassa inunnik ikiuunneq nuannarigakku. Alma Pedersen, politiinngorniarfimmi ilinniartitsisuunerup suna nuannequtigaa? Nuannequtigaa makkua inuusuttut perusullutik, sulerusussuseqarlutik aallartittarnerat. Taakkua sullitissallugit soorunami. Politiit silarsuaanut appakaatinnissaat tikilluaqqullugit. Holditut ataqatigiilernissaannut aamma sullillugit. Nuannequtigaat tamakkua. Tassa nunatsinni siullersaalluni USA-mut tassa 1966-imi AF-isserputit. Genèvemi nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit tassa 2000-imiit 2003 tungaanut siunnersortaavutit. Aamma immaqa siusinnerusukkut politikeriunikuullutit. Kisianni inuuninni allarluinnarmik illit nammineq soqutigisannut ingerlariaqqipputit, tassa ilinniartuunngorputit. Soormitaava taamatut ilinniarnissat aalajangiussimaviuk? Tassa soorlu aatsaannguaq eqqaareeritit, ukiinikuuvunga USA-mi, aamma Genèvemi ukiut pingasut nunap inoqqaavanut sullissinikuuvunga. Taavalu taassuma siuliani aamma meeraallunga tallimanik ukioqarlunga maani Nuummi børnehjemmimiinnikuuvunga ukiup ataatsip missaa. Tassanilu qallunaatuinnaq oqaloqqusaalluta. Ukiup taassuma ingerlanerani qallunaatut oqalulerpunga, qallunaatullu perorsarneqarluta. Taava taassuma kingorna aamma imaat atuarfimmi atualerama ukiup affaa qaangiummat qallunaaqannut nuutsitaavunga. Taavalu atuarnera tamaat tassani atuarlunga. Tamakku pisut, aammalu isikkalinni ukioqarlunga Nuummut atuariartortitaallunga, taamanikkullu angajoqqaakka qimappakka kollegiarmiunngorlunga angerlarfigeqqinnagillu. Tamakkuninnga pisimasuni inuit allat, inuiaat allat naapinneri. Qanorlu inummut aamma uannut sunniuteqartarneri eqqummaariffigisorujussuunikuuakka taamaattumik meeraallungali. Kisianni ingammik siniimmik ukiut pingasut sulereerlunga uterama eqqarsarpunga tassa imaattoq. Siammarterusullugu kalaaleqatinnut, uagut kisitta ajornartorsiutit ulluinnarni naapittakkagut, aamma ilissi nalunngeqisasi. Uagutsiunnuinnaq atuutinngimmata silarsuarmioqatitsinni nunap inoqqaavi aammalu nunap siaataasimasut uatsituulli assingusunik atugaqarput. Tamakkua paasititsiniutigissallugit tassa eqqarsartarnikuuvunga. Kisianni tassunga killillungalu imminut amigarilaalertarnikuuvunga nunatta oqaluttuarisaaneranut ilisimasakka annikigalugit. Taannalu tassa taanna iluarserusullunga ingerlaqqikkusullunga siullermik taanna historiartaa kisiat enkeltfagitut tiguara. Taavalu taassuma ingerlanerani paasillugu uanga kisima isumaqartarnikuugama qallunaaqqani atuarnikuugama, nunatta oqaluttuarisaanera pillugu taama ilisimasakitsigalunga taakkua sammineq ajoratsigit uanga atuarnerma nalaani. Kisianni paasilerpara taanna ukioq ataaseq atuarakku, soraarummeerutigigakku una imaattoq. Ilinniusiat, nunatsinni ilinniusiat oqaluttuassartai, tassanilu minnerunngitsumik nunatta oqaluttuarisaanera pillugu. Tassani paasileriataarpara uanga kisima. Taama annikitsigisumik ilisimasaqarnanga. Kalaaliusugut tamatsinnut. Ja. Atuuttuusoq uani ilinniusianik pissaaleqineq, peqannginneq naapertorlugu aammalu ukiut ingerlanerani atuartitsissutigineqarnera, tarnerata pingaartinneqannginnera pillugu. Tassani isikka ammarpakka uanga isumaqartarnikuugama uanga atuartitaasimanera pillugu ilisimasakillunga sunaaffa inuiannut tamatut atuuttoq. Taamaalillunga ingerlaqqeriaqqikkusulersimavunga taanna ilinniarneq tamaat tigorusullugu. Taavalu massakkut soraarninngoreerninni tassa qarasama ingerlasinnaanera nalaani imaattoq. Tassa piffissaq atorusullugu ilisimalikkama inuuninni siammarternissaa aammalu minnerunngitsumik nunatta oqaluttuassartaa pillugu siammartererusuppunga. Suliassaaleqiniarunanngilanga. Pissanganaq, tassa uterfigeqqissavatsigit, ilanngutassiaqartartussaagatta. Tassa najugaq qimannagu perorsaasutut ilinniarnissamut periarfissaqarneq arlalinnik meeraqartup iluaralugu oqaatigaa. Perorsaasumut ilinniartut ilaat Sisimiuniittoq atuarfiani oqaloqatigaarput. 38-nik ukiulik Bodil Johansen ukiut marluk ilinniareerluni 2008-mi socialhjælperinngorpoq, 2009-miillu taamatut sulisimavoq. Taassuma kingorna siunertariuaannarnikuuara ingerlariaqqissallunga. Taava meeqqiorama, meeqqiornermi ingerlanerani eqqarsaatiginikuusara taanna periarfissaq uatseerallarnikuuara. Taava periarfissaasoq najugarisaq qimannagu nalunngeriarakku taanna ingerlariaqqiffissatut tiguinnarnikuuara. Taamaalilluni najukkani qimannagu 2018-imi aggustimi aallartilluni siunertarisamitut perorsaasutut ilinniagaqalerpoq. Massakkut naammassissutissamik allaaserinnilluta aallartippugut. Taava maajimi naammassissaagut. Bodili uinilu sisamanik meeraqarput. Ilinniaqqinnerminilu ilaquttani najuinnarsinnaagamigit iluarinerarpaa. Taanna iluarivara uanga. Uanga angajoqqaatut meeqqakka Sisimiuniiqatigalugit imatut allamut illoqarfimmut nikinngikkaluarlunga. Taannartaa periarfissaq assut iluarivara. Nunatsinni ilinniarnissaq amerlasuutigut periarfissaammat Bodilip ilinniarsinnaatitaanerput iluarinerarpaa. Taanna periarfissaasoq ajorinngeqaara aamma torragaara uanga isumanni. Taanna periarfissaq. Kikkuugaluarutta periarfissaqartitaavugut sumut arlaannut ilinniaqqissagutta ilinniarnissamik qinnuteqariaannaalluta. Nunatsinni ilinniarnermusiaqarluta ilinniartuusinnaavugut, ilinniarnerpullu pisortaniit akilerneqartarluni. Ilaatigummi nunani allani ilinniarneq ilinniagaqalersup nammineq akilertariaqartarpaa. Nunatsinnimi taamaassagaluarpat? Taanna eqqarsaatiginikuunngilara kisianni soorunami aappaatigut qimunnalaassooq nammineq aningaasatigut akiliiniarnermut. Ilinniarniarlunilu saniatigut soorunami qimunnarsinnaanera takorloorsinnaavara. Perorsaasumut ilinniartut misilitsissutinik allaatigisaqaraangamik kalaallisut allannerusaraluarlutik atuakkat aallaavigisaat amerlanerit qallunaatuujupput. Kalaallisut allannitsinni ujaannarsinnaanngilagut kalaallisut qanoq isumaqavinneri, qallunaatut allaqqasuusarmata. Taava taakkuttaaq unamminarsinnaasarput assigiinngitsutigut suliaqarnermi. Soorlu semesterikkaarlugu ingerlanitsinni unamminarsinnaasarput atuagarsuutit qallunaatuinnaanerini taava teoreertaalu aallaavigalugit kalaallisuunngortitsiniaaneq taannartaa unamminarsinnaasarpoq. Soorunami aallarteqqaarnermi ulluinnarni sulisartutut sulereernikuulluni atuagarsornermut pulalluni aallaqqaammut tamaviaarnalaarpoq pikkunalaarluni. Aallartinnitsinni massakkumut nalilissagukku pissarsiaqarnaqaat atuakkat tunniussorneqartartut taava nammineq aamma ujartuisinnaaneq tamakku periarfissaatillugit ajorinngilara nuannareqaara. Ilannguaq Sandgreen, ilinnialerassi arfiniliuvusi. Qanoq ataqatigiittarsimavisi ilinniarnissi ingerlanerani? Tassa suleriaaseq politiini suna tamarmi immaqa ataqatigiilluni ingerlasuugami. Kikkut tamarmik suleqatigisinnaanissaat eqqarsaatigalugu ataqatigiiginnaavilluta suleqatigiittarpugut, immitsinnut ilinniarpugut sukkasoorujorujussuarmik, kinaassutsigut qanoq ilisoqarpat, soorlu sanilerput qanoq ikiugassaanersoq takusinnaalerparput. Ilagiiginnaavikkatta taavalu ikioqatigiiginnaavilluta. Marianna, 72-inik ukioqarputit, kisianni tamanna ukioqalissuutit? Ukioqalissuunga. Aap. Ilaqqittoorpakka. 72-iliisussaavutit. Taamaakkaluartoq ilinnialernissannik taamatut alloriarputit. Ilinnialeqqaaravit atuaqatitit, tassami ilinniaqatitit, nikingallusi atuaqatigiissimassuusi. Tassuunartaatigut qanoq misigisaqarsimavit? Suu. Soorunami uanga aamma nammineerlunga pissanganikuurujussuuara taamatut inuusuttunik atuaqateqarnissaa qanoq ingerlassanersoq. Kisianni ingerlaannaavik aamma ilittuulli. Immitsinnut soorlu kattuppugut, aallaqqaataaniilli taakkua atuaqatinnguakka imaattoq. Ammasorujussuarmik immitsinnut pissuseqarpugut. Aammalu ammaffigeqatigiittorujussuulluta, tapersersoqatigiittorujussuulluta ilinniarnerput ingerlapparput. Taava ukiugut ukiut nikinganeri puigortarparput eqqarsaatigiunnaarlugu pinikuugut, kisianni soorunami taamaakkaluartoq immitsinnut atorluarpugut, uanga misilittagartuullunga taakku aamma ilinniarnitsinni ilannut tunniussinnaasarpakka, illuatungaaniillu ukua inuusuttunnguit aamma assorujussuaq uannut tunniussaqarnikuupput, nunatta siunissaanut isiginninneraa aamma tassuunakkut allanngulaartutut misigivara, isumalluartorujorujussuanngornikuuvunga. Nunatta siunissaanut ukua ilinniaqatinnguama qanoq pikkorissusii qanorlu tunniusimassusii paasillugit. Ulloq manna tikillugu tassa takunngilaarlutalu maqaasilertarpugut. Nuanneqaaq uannut tunissutitut misigivara taamatut inuusuttunnguanik kammaqalerlunga, ikinnguteqalerlunga. Tassa massakkut misigisimavutit sakkussarsisimallutit ilaa, sulininni misilittagaqareerlutit. Taamatut sakkussaqalernerit eqqarsaatigalugu taava sulerissamaarpit, suut suliarerusuppigit? Tassa taakkua aallaqqaataani soorlu oqaatigisakka, uagut kisitta ajornartorsiut tigut annertuut, inuiaqatigiinni ajornartorsiutit annertuut. Uagut kisitta Danmarkillu akornanni taakkua taanna kisimi ima. Tassami atugaqanngilagut aamma allarpassuit atugaqarnerat. Aammalu nunasiaataasimanerup inuiannut aamma uagutsinnut kalaallinut sunniutigisimasai aamma taakkua nunasiaataasimasunut allanut assingusorujussuupput aamma Danmarkip pissusilersuutigisarsimasaa soorlu ilinniartunut Danmarki kiliartitsisarnerit Danmarkimi ilinniartillugit eqqarsartaasi taanna qallunaat eqqarsarsartaasiat inuunerat aamma tamakkua uagut soorlu immaqa nassarlugu utertarluta. Aammalu namminiileriartornitsinnut tunngassuteqartut nunasiaateqarsimasut nunasiaatiminnut namminiileriartuaarnerannut ikaarsaariarnerannut assingusorpassuaqaramik isumaqarpunga taakkua ingerlateqqinnissaai assorujussuaq qilanaarivakka ilisarnartorpassuaqaramik isumaqarama soorlu oqaluttuarisaanerput pillugu ilisimasaqarnerulerutta. Nassuiaatissarsigutsigit tamakkua. Isumaqarlunga ingerlariaqqinnissatsinnut inuiattut sakkussaqarnerulissasugut ilisimaaralugu sooq taamaattoqartoq. Imatut utoqqatsissutitut atunngikkaluarlunga kisianni nassuiaatissaqarluta isumaqarpunga. Tamakkua nunasiaataasimanerup kingunipilorisinnaasaat taasinnaasagut isumaqarlunga neriuppunga upperaara. Sukkanerusumik aamma qaangeriartorsinnaassagigut. Taamaattumik kaammattuutigorujorujussuarusuppara massakkut qineqqusaarnera aamma nalaaniimmat. Politikerinngortussat qinigaasut. Nunatta oqaluttuarisaanera atuarfinni ilinniaqqiffinnilu pingaartinnerullugu aallutilissagaat kinaassutsitsinnut inuiattut pingaaruteqartorujussuummat aammalu ilinniusianik tulluussakkanik aammalu immaqa amerlasuutigut kalaallinik sanarfineqaqataasunit aamma sanaartortoqarnissaa kaammattuutigerusuppara. Torrak Marianne Jensen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartuusinnaagavit aamma taamatut angusaqarninni pilluakuttoorit. Qujan. Sulilluarinalu. Maanna eqqumiitsuliornerup silarsuaanut saalaassaagut, assiliisartoq Inuuteq Storch assilisaminik Nuummi Katuami saqqummersitsivoq. Assit saqqummersitai 73 tassaapput Inuutip 2015-imi 2016-imilu illoqarfissuarmi New Yorkimi assiliinermik ilinniarnermini assilisimasai. Inuuterlu peqatigalugu assilisaanik alakkaavugut. Uku assit saqqummersitsisup atuakkiaaneersuupput. Atuagaq ateqarpoq Flesh, maanilu saqqummersitsineq taamatut aamma ateqarluni. Assillu Amerikami illoqarfissuarmi aamma sininngisaannartuunerarneqartartumi New Yorkimi assilisaapput. Taakkua assit tunngaveqarput. New Yorkimiinnini tarnera angerlarsimasutut misigigami timeralu angerlarsertutut misigaluni. Taakku misigissutsit akulerunnerat eqqumiissinnaasartoq. Ilaatigut iluartarput, ilaatigut ajortarput, taakku tunngavigalugit uku assit assilisaapput. Naluara una ilumoortumik sakkutuuinersoq. Kisianni sakkutuutut imminut takutippoq. Kinaassusaamita ilumoornerluni. Nå, uangamita kinaassusaa ilumoornerluni. Assut naluara. Ullut arlaanni paasiumaarparput. Inuuteq New Yorkimi assiliinermik ilinniarfimmi nunarsuarmilu tamaneersut ilinniarfigisartagaanni International Center of Photographymi 2015-imi oktoberimi ilinnialerpoq, ukiorlu ataaseq New Yorkimiilluni. Illoqarfissuarmiinninilu pissarsiaqatigilluarsimanerarpaa. Angerlarsimasutut misigininnut peqqutaavoq taamani assiliisartutut ineriartornera assut ingerlalluarami. Taavalu assiliinermut tunngasunik New Yorki pilissuugami galleriit alakkarsinnaasakka, museumit alakkarsinnaasakka taavalu. Tassami assiliinerup silarsuani New Yorki angisuujugami. Taamaasilluni ineriartornera assut ingerlalluarluni. New York 2016-imi upernaarpalaaleruttortoq Inuuteq illorsuit portusuut akornisigooqatigalugu raatiukkut aallakaatitassiannut immiuppara. Illoqarfissuarmiinninilu taamani ima nassuiarpaa. Manhattanimukaraanni maani suliartortut, tuaviusukaartut. Aamma biilit tulleriiaarpassuit immaqa utaqqikatannikuullutik tiillattaartut. Kisianni aamma Manhattani nuannersoqaqaaq. Soorlu assersuutigalugu Central Parkimukaraanni eqqissisimaarujoorluni. Nuna timaaniippalaarnerulaarluni nuannertartorujussuuvoq. Timima pinngortitaq maqaasigamiuk, aajuna kjoleq naasortalik. Taava taakku periarfissat marluk New Yorkimiissaanga imaluunniit Sisimiuniissaanga. Suli aalajangerneqannginnamik suli attorneqanngilaq. Assit saqqummersinneqartut pappialartaat kusassagaaqqissaanngillat. Taamaanneralli saqqummersitsisup tunngavissaqartippaa. Maani saqqummersitsinermut taanna isumassarsiarivara. Peqqutigalugu maluginiarnikuugakku maani Katuami saqqummersitsisoqaraangat assigiaartorujussuarmik assullu kusassagaasumik saqqummersitsisartut. Taava taanna akerlililaarniarlugu pappiara allaanerulaartoq nalinginnaasumik taavalu taamatut peqiterlugit saqqummiuppakka. Angerlarsimarujoorluta ullut ilaat. Immaqa sapaatikkut unnuk ilaanni. Massakkullu Katuami assilisaminik saqqummersitsisoq Inuuteq Storch maanna Tasiilamittoq attaveqarfigissavarput. Aluu Inuuteq. Aluu. Siullermik assilisartakkavi qanoq ittuuneri illit qanoq nassuiartarpiuk? Uanga assilisakka tassaapput uannik oqaluttuartuusut, kinaassutsikka misigissutsikkalu akulerullugit, taakkunani assilisannik takuneqarsinnaapput. Saqqummersitatit 73-iusut aatsaannguaq takusaqarfigillatsiarpagut. Atuakkiannut atugassannik maannalu saqqummersinneqartunik toqqartuiniarnerit qanoq issimava? Toqqartuiniarneq ajornanngitsuinnaammat, ajornanngitsuinnaaneq ajormat tassa pissusissamiittut artornalaarluni ingerlanikuuvoq naak ukiut arlallit qaangiukkaluartut. Kisianni toqqartuigama assi qalipaatai assinillu linjat detaljallu atorluarnikuuqaakka taamaasilluni inernera ukunani takuneqarsinnaasutut 73-ini tulleriiaarneqarneri assut nuannersumik inissinnikuupput. New Yorkimi assiliinermi ilinniarfimmi ilinniarsimanerit maanna assiliisartutut killiffinnut qanoq sunniuteqartigiva? Atuarfiginikuusakka tamarmik taavalu inuit naapitakka tamarmik isumaqarnikooqaat maanga killiffinnut. Tassa sumiluunniit ilinniartuartaratta. New Yorkimi ilinniarfinni ilikkakkanni annerpaavoq suleriaatsit taavalu piareersarsinnaaneq, taakkulu assut ullumikkut uannut isumaqarput. Assiliisartuunik tamakkiisumik inuussutissarsiutigineqarsinnaava? Takkakkaanni suu. Aa, tassami. Anguniaraanni, anguniavissoraanni tassunga killittoqarsinnaavoq. Sakkortuvoq tassunga killinniarsarineq. Kisianni nunarsuarmi amerlanngillat taamaassinnaasut. Siunissamimi qanoq pilersaaruteqarpit? Yes, tassa atuakkiama pingajuat utaqqiinnarparput naqiternissaa, coronamik kinguattooqqavoq. Tassani Jon Møllerip assilisai, kalaallit assiliisartut siullerpaat, assilisai saqqummiuttussaavakka. Taava aamma tullissaqareerpoq ukiut naalerpat Keepers of the Ocean, Sisimiuni assilisakka aamma atuakkatut saqqummersinneqarumaarput. Taanna atuakkiornissannut tunngasut qanoq taava immaqa qaqugu naammassissuiuk? Jon Møllerip assilisaanik atuakkiaq piareerpoq naqiterneqarnissaa kinguarteqattaarami corona peqqutaalluni. Taava Keepers of the Ocean designia aallartereerpoq. Assit suliarinerit naammassereerput, tulleriiaarnerit naammassereerput. Utaqqiinnarparput graphic designerima uangalu naapinnissaa taava. Taanna suliaq aallartikkumaarpoq naapissinnaanngoriarutta. Ataatsimut isigalugu tassa assiliisartuugavit suliassaaleqinavianngilatit. Aap, tassami suliassarsiorusaaginnaavittarpunga. Taavalu taamaariarmat aamma. Tassami, ja, ataatsimut oqaatigalugu suliassarsiorusaaginnaavittarpunga. Aamma planikka saqqummersitsinerit oqalugiarnerillu nunani allani amerlalaaramik. Taamaariarmat suliassaaruttanngilara. Pissanganaq taamaasilluta assiliisartoq inuutertoq qujanaq toqqaannartumik peqataasinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Naggataatigullu oqaatigisinnaavarput Inuutip assit Katuami saqqummersitai aprilip ulluisa 11 ilanngullugu alakkarneqarsinnaammata. Aallakaatitsinni allamik aamma pulaartoqarpugut, tassa ilanngaaserisoq Ulloriannguaq Hansen tamassa. Erniinnannguaq apersorumaarpatsigit. Politiini ilinniarsimasunik arfinilinnik nunarput pisuunnguallappoq. Tassa ilinniartut marsip ulluisa 11-anni allagartartaarput. Maani aallakaatitsivimeeqatigaakka taaqqilaassavakka tassa politiinngorlaaq Ilannguaq Sandgreen aamma politiinngornianut ilinniartitsisoq Alma Pedersen. Ilannguaq, ukiut marluk reservebetjentitut paarlattaasutut sulisinnarlutit ilinniakkat naammassivat. Ilinniarneq ataatsimut isigalugu qanoq issimava? Sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Ukiut sisamat reserviuvunga. 14-iminngaanniit 18 tungaanut. Taava taamaalisinnarlunga sukkasoorujussuarmik atuarneq ingerlavoq, tupinnalaarpoq piareeriataarluni. Aamma ulapinnikuunermut immaqa politiinngorniarnitsinni. Immersorneqaannaavikkatta, ullormiit siullermiilli atuarneq aallartimmat, tassa immersorneqalerpugut naammassinissap tungaanut. Immaqa imaqangaarmat sivikitsuusinarpoq kingumut eqqarsarluni massakkut. Ilinniarnissinni suut unammillernarnerpaasimappat, arlaannik assersuuteqalaarsinnaavit? Uanga nammineerlunga immaqa avannaamiuugama taava peroriartorpunga kalaallisuinnaq oqalulluta. Uannut unammillernarnerpaasimavoq qallunaatut. Qallunaatoorsinnaanissaq. Kisianni tamaat isigigalugu, tamarmik unammillernarput fagit ikattorpassuugamik politiinngorniarnermi. Tamarmik malinnaaffigisariaqarput, tassami angusiniaraanni politiitut. Soorlu decembarimi ulapingaatsiarsimarpasippusi, taamaappa? Aap, suu, decembarimiuna uku qaammatit arfineq-pingasut ingerlaneranni quleriarluta eksamenerpugut. Taava decembarimi sakkortunerpaavoq, sapaatip akunneri ataatsip iluani sisamariarluta eksameneratta. Alma Pedersen, tassa ukiut kingulliit sisamat ilinniartitsisuuvutit, kisianni politiitut ukiut katillugit 11-illit suli tassami politiiullutit. Ilinniartitaaneq qanoq ineriartorsimava? Ukiuni kingullerni uanga 2016-imi ikkunneqarama ilinniartitsisutut. Tassani ilinniariaaseq nutaaq aallartinneqarpoq. Uanga nammineq naammassigama, aallartikkama PG-mik taaneqartarpoq, tassa politiets grunduddannelse. Taanna ukiorpassuarni. Tunngaviusumik ilinniarneq. Ja, tunngaviusumik ilinniarneq. Taanna ukiorpassuarni ingerlanneqarnikuusimavoq. Taava kisianni tassa 2016-imi nutarterineq Danmarkimi aallartinneqarmat tassa Qallunaat Nunaanni. Maani ilanngullugu aamma allanngortiterinikuusimapput nutarterillutik, pisariaqalernikuusimammammi aamma. Tassanngaanniit taava tassa una ilinniariaaseq nutaaq aallartimmat piumasaqaatit soorunami aamma allanngorsimapput. Siornatigut tunngaviusumut ilinniarfiugallarmat piseqaq. Tassani piumasaqaataanikuusimanngilaq assersuutigalugu GU-rnikuusimanissaq imaluunniit arlaatigut ilinniagaqarnikuusimanissaq. 2016-imili una basisuddannelse aallartimmat tamakkua piumasaqaatinut ilanngunneqarnikuusimapput. Tassa qaffassaaniarluni. Tassa Ilannguaq, massakkut taassumi sulilissuit? Nuummi atorfinippunga. Tassa maani sulilissuunga, sulinera aallartissuunga maani. Tassa illit nammineq kissaatigisimaviuk maaniinnissi? Aap, suu. Maanga siullermik qinnuteqaraluarpunga, pingasunik toqqaatitaagatta. Taava siullertut toqqarnikuugaluarpara Aasiannut, qatanngutikka Aasianniikkami. Kisianni isumaga allanngortinnikuugakku, Nuummiikkusulerlunga ilartaariaramalu. Taava oqaatiginikuugakku Nuummiikkusunnerulerlunga. Taava piumasara pivara. Politiit suleqatigisartagaat tassa ilanngaaserisut sammisussanngorpagut, maanilu pulaartoraarput Ulloriannguaq Hansen. Ulloriannguaq Hansen, 1986-imi ilanngaaserisutut aallartikkavit qanoq ippa? Tassa taamanikkut KNI suli agguluneqanngikkallarmat Qaqortumi aallartippunga. Tassa aamma ilannguatulli periarfissinneqarsimagutta taamanikkut tjenestemanditut nuunnissamik toqqaasillunga. Tassa taamanikkut Aasianni toqqaasimagaluarpunga kisianni avannaani atorfiit tamarmik inuttarneqarsimappata Qaqortumi nuuppunga. Aap, ilumoorpoq taamanikkut ilanngaaserineq nioqqutissanik eqqussiinermik annissuinermilu inatsit maannakkut atuuttoq 1992-imeersoq inatsit pingaarneq suli atuutilinngilaq. Taavalu taamanikkut nioqqutissat taama nassiusseriaatsit taama allaagamik. Tassa imaappoq containerilersortoqanngilaq taamanikkut. Umiarsuarmi ikiinnavillugit igisarpaat taavalu misissugassat qaqiinnavillugit qaqittarpaat. Maannakkut pissutsit allaapput. Tassa ilanngaaserisuni siullersaallutit 1993-imi ikiaroornartunut sakkortuunut naamasinnaasumik qimmeqalerputit. Qanoq piareersarsimavit? Tassa taamanikkut piareersaat assigiinngitsuupput. Aamma Qallunaat Nunaanninngaanniit ilanngaaserisut ikiortigalugit, taakkua siunnersortigalugit taamanikkut aallartippugut. Tassa imaappoq taamanikkut qimmeqarneq nutaasorujussuuvoq. Imaattoq pissutigalugu KNI pingasunik agguluneqarmat taava akileraartarnermut aqqutissiueqarfiup nammineerluni suliassaq taanna tigusimavaa. Taavalu tassunga atatillugu aamma aalajangiisoqarsimavoq qimmimik ikiaroornartumut ujarlersinnaasunik imaattoq pisaassasugut. Unammillernartoqalaarsimassooq aallaqqaataani. Tassa taamaappoq aamma kisimiilluni imaattoq aallartilluni naqqaninngaanniit kiserliornerpoq. Kisianni qujanartumik politi aamma qimmeqarami taamanikkut assorsuaq sungiusaqatigiittarpugut. Aamma taamanikkut pissutsit allaaneri qanilaarnerlu ingerlanneqarmata nuannersorujussuusarpoq. Tassa paasissutissaminaarsunnguanik saqqummiissuugut. Taakkua takutinneqassapput. Aajukua tassa assersuutitut 2020-mi arsaarinnissutsit siorna. Tassa ikiaroornartut 20 kilo aningaasat 3,9 million koruunit akunnaallisarlugit. Taava imigassat 38 literit, taava akiligassiissutit 82.900-juullutik. Coronavirusip nalaani sulinersi arlaatigut immikkut maluginiagaqarpisi? Ja, immaqa allatulli maluginiarparput tassa imaasillugu uagut killeqarfimmi misissuisutut 2020 assut malugivarput soorunami angallattoqannginnami. Kisianni uku unikaallanngillat, nassiussat, umiarsuakkut nassiussat taavalu allallu. Kisianni assut angallat maqaasinerput. Tassa ukioq kingulleq isigalugu imaattoq eqqissisimaarfiuvoq. Kisianni eqqissisimaarfiup imatut taassagukku angallannermi imaattoq timmisartukkut tikeraartut aallalersullu misissortakkagut taakkua imaattoq ikilerujussuarnerat pissutigalugit taava killilersuineq aamma taanna ingerlanneqarmat taanna aporfigalugu aamma allamik suliassarsiortarsimavugut. Uterfigeqqissavatsigit. Tassa nunatsinnimi ilanngaaserisoq nioqqutissanik eqqussukkanik avammullu tunisanik misissuillutik suliaqarsinnaasarput aammali allarpassuarnik suliaqartarput. Ilanngaaserisullu suleqatigilluartakkaminnik tassa qimmimik imaluunniit qimminik suleqateqartarput. Ilanngaaserisut suleqatigilluartagaat Vita ullaarnganiit sungiusarneqarnissaminut piareeqqavoq. Vitami maani allakkerisarfimmi aatsaat misissuilinngilaq. Suleqatimut qimmiat ujangissaanut ilisiniartut toqqorsillunga. Hassi. Ja, hassi marluk. Takorusukkusinga. Aajuku toqqagassakka. Sumut toqqulerpigit? Makkua akornanut suliffigisartakkatta. Ilanngaaserisut qimmii maanna arfiniliupput ataatsimilli ilaqqinneqartussaallutik. Qimmit ilaatigut ikiaroornartumik aningaasanillu naamasaqarsinnaasut immikkut sungiusarneqarsimasuupput. Tassa suleqatigiiginnaavittarpugut, aamma ilagiiginnaavittarpugut. Weekend feriarlutalu juullikkunni tassa tamaasa. Ilaatigut paaritilaartarpoq. Ilanngaaserisullu qimmit immikkut sungiusakkat atorluartaqaat. Assersuuteqarsinnaavunga umiarsuarmiippugut, taanna siornaassuaq, umiarsuaq angisoorujussuaq misissoratsigu. Qulaaninngaanniit aallartillutik qimmit naamalerpaat, samani imaattoq arlaannik soqutiginartoqartoq. Imaattoq træsaliminngaanniit amukarluta. Tasamani imaattoq maskiineqarfimmik nanivarput. Aningaasat millionit arlallit taavalu aamma imaattoq hashi aamma takananiittoq. Vita uterfigeqqissavarput. Maanimi allakkerisarfimmi ilanngaaserisut aamma atortorissaaruteqarput. Taamanikkut ikissavara nammineerluni taasiuariartussuu. Nammattagarlu ikiaroornartumik toqqorsivigineqarsimasoq misileraatitut misissorneqarpoq. Takusinnaavat ledningit, kabelit, elektronikkimut tunngasut, taakkua ersarissumik tungujortumik imaattoq. Taava tunuatungaaniipput atisaasinnaapput. Sunakuku. Timmisartut, umiarsuit, allakkatigut nassiussat, silaannakkut imaatigullu angalasut, ilanngaaserisut misissuiffigisartagaasa ilagaat. Taavalu taassuma saniatigut taakkua illoqarfiup avataani teleporti suleqatigivarput. Uagut allaffeqarfiginngisatsinni taakkua suliassagut tigummiimmatigit. Nuummi, Ilulissani, Kangerlussuarmilu aalajangersimasumik ilanngaaserisooqarpoq. Tassani misissuinitsinni nassaarinerusarput imaattoq. Inunnut ataasiakkaanut nassiussat tassaasinnaapput imigasat tupat. Imaluunniit ukiuni kingullerni snuusit. Taakkua aamma assut imaattoq takussaapput. Taavalu aamma ataasiakkaat iisartakkat tassa imaappoq aatsaat nakorsaminngaanniit allaat qaqqaarluni pineqarsinnaasut. Taavalu aamma taassuma saniatigut ikiaroornartut hashi. Tassa taakkuunerusarput ulapputigisartakkagut. Assersuutigalugu maani allakkerisarfimmi nassaartilluta taava pinngitsoornata politeeqarfimmi nalunaarutigisarpagut taavalu taakkua nassaarineqartut politiinut tunniunneqartarput. Inuillu imaaliallaannarlutik naamasinnaanngisaat Vitap piffissami sivikitsuinnarmi ujaasinermini nassaarilertorsinnaasarpai. Tassa uneqqissaaraanga imaattoq qimmera. Takusinnaasarpara soqartoq. Taamatut ilinniartitaagami. Peter? Dygtig. Assa, dygtig. Her. Paggalaartarpunga. Vita paggakuttoorpoq. Ullorinnguaq Hansen, qimmeqassagaanni imminut qanoq piumaffigisariaqarpa? Tassa piumaffigisariaqarpoq imminut aamma ilaquttat paasilluarnissaat ulloq unnuarlu qimmeqarnissaq taanna akueritinnissaa, imaakkamiuna aamma ilaquttat isigineqartaramik qimmeq ulloq unnuarlu. Aamma ingammik piaqaatillugit, piaqqanuku aamma imaannaanngitsut perorsarlugit, alliartornerannik malinnaaffigalugit. Tassa ilaatigut nutaanik piaqqanik pisaaraangatta, qimmitaaraangatta, allatooneqaaq unnuaannarmi aamma arlaleriarluta quisitsiartortarpugut. Tassa tamakkua pingaartupilussuupput piareersimaffigissallugit aamma taamatut aallartinniaraanni qimmeqartussatut aamma akuerisariaqarpoq ilumut tassa taakkua imaattoq qinnuteqarfigisat piareersimaffigissallugit. Tassa aamma uani immiussiartornitsinni paasivarput tutunnarsinnaasunik suliaqaraangami Vita soorunami skuujunngikkunik kamiit atitinneqartarput. Qimmeqassagaanni tassa ilaatigut aamma oqaatigitsiarput peqqissaarunnissaa. Qanoruna peqqissaarussassaassasut? Tassa imaallu ima paasineqassaaq uagut ornittakkagut suliaqarfigut ulorianartuupput. Tassaasinnaapput umiarsuit. Takanani uuliakoorfiit assigiinngitsut taavalu aamma maskiinat, maskiinormit assigisaallu imaattoq maskiinamik ingerlatsiviit. Taavalu aamma suliaqarfiit assigiinngitsut qimminut ulorianarsinnaasut. Taamaattumik illersuutissaanik atortulersortarpugut, assersuutigalugu skuulersortarpugut. Aammalu assigiinngitsunik uagut atortoqartarpugut. Tassani qimmit illersornissaanut aamma piareersimalluinnartarpiuk ilaatigut arlaatigut ajutuussagaluarpata kiveriaannanngorlugit aniseriaannanngorlugillu immitsinnut piareersimaffigisarpugut. Ilannguaq illimmi politiit naammasseqqammerput qimmiutitaarnissat eqqarsaatigisimaviuk? Nammineerlunga eqqarsaatigisimanngilanga qimmitaarnissaq. Imaassinnaavoq siunissami takkuteriataartoq asuk. Naluara. Ja. Ja. Ilanngutassiaqartussanngorpugut tassa qimmit qimuttut immikkut sungiusakkat angerlarsimaffinniluunniit qimmiutigineqartartut tamarmik assigiinngissuteqartarput. Qaqortumi qimmeq Saveq Qimmiannut eqqaanarsinnaasoq alakkarterparput. Pulaartoqarpugut. Vi har gæst. Ja, vi har gæst. Marlunnik ukiulik Kaju Qaqortumi qimmit kusanarluinnartut ilagaat. Skal du have en kiks? Hvad, skal du have en kiks? Ja. Kaju savaatillit qimmiinut assingusoq ilaqutariit Hoffmeierikkunnit nuannaarutaalluni uumasuutigineqarpoq. Uiga qallunaavoq taava angerlarsimaffimmini mikisuulluni aamma taamaattumik qimmeqarnikuusimapput. Sungiusimasimavaa ilaqutariinnut qimmitsialammi ujaasinikuugatta, eqqartuinikuugatta suna qimmit pitaarissanerlugu, piffissaqarluarluta eqqarsarnikuugatta qimmitaassanerluta sorlermik. Uumasuuteqassagaannilu pingaaruteqarpoq. Værsgo. Kommunerisamit akuersissummik peqarnissaq. Aana qimmeqarnitsinnut allagartaa kommuniminngaanniit akuersissut. Aamma uumasuutip paaqqutarilluarnissaa pingaarutilinnut ilaavoq. Tamangajaasa una siutaat tunui imaattujaagami, ilajagami nui merpuit. Taannaanngilarli. Tandpasta aatsaat misilippaa qanittumi. Kigutaa imermi una ikkiisalittarpagut akuttulaartunik. Nerisaat peqqutaasarput. Kaju ilaqutariinnit qujagisaasarpoq aamma Sofiakkut nukarlequtaanit Linamit. Kaju. Tunisaritsigu. Uku iluamik mamarisarpaat. Brugsenimi 15 kroner. Ilaqutariit qimmertik ilaqutariinnut meerartalinnut tulluartuusoq oqaatigaat. Han hører på dansk. Tassa ilaqutariittut qimmeq angisooq piukkunnartorujuuvoq ingammik una koodi qimmitsialaagami meeqqanullu ilaqutariinnillu qimmitsialassuulluni. Taavalu aamma angerlarsimaffimmi imanna qiluttuunani. Mikisunik meerartaqassagaanni aamma ajunngitsorujussuulluni. Ippigisaqanngikkaangami qiluneq ajorpoq, imaluunniit pinnguanngikkaangami qiluneq ajorpoq. Junaana. Kaju Danmarkimi pisiaavoq isumagisassallu ikittuinnaanngillat. Depositum siullermik akilerparput aanissaata tungaanut isumaqatigiissusiorluta. Taavalu aanissaata tungaanut dyrlægemut misissortinnerit, dyrlægemut kapitinnerit, isaasa misissortinnerit, peqqissusaalu misissortinnerit tamarmik aannginnerani piareertussaagamik. Qimmip akiata saniatigut tamakku aamma akeqarput. Qimmitaassagaannilu assigiinngitsunik piareersagassaqartarpoq. Akisuvoq una qimmeq, sillimasariaavoq saniatigut. Tikinnginnerani aamma siniffissai, neriffissai, imerfissai, pinnguassai, toqqissisimaffissaa aamma piareersagassaavoq. Taavalu ilaqutariittut uagut sungiusarpugut aamma tikinnginnerani. Qimmeqarutta qanoq pissuseqassasugut, qimmimullu qanoq pissuseqassasugut. Ulloriannguaq tassa ilanngaaserusut qimmiit arfiniliupput, ataatsimik ilaqqinneqartussaapput. Qimmit maannamut taakku atukkasut qanoq iluaqutigitigivisigit? Tassa iluaqutaasorujussuupput aamma, imaattoq, ornittakkagut ukua misissuisarfiit ilai angisuuseramik, imaaliallaannaq imaattoq, sukkasuumik misissorneqarsinnaannik. Taamaattumik qimmeqaraangatta sukkasuupilussuarmik misissortarpaat. Iniisinnaapput imaluunniit umiarsuarmi iserfissat assigiinngitsorpassuusinnaapput. Tassani imaattoq, aatsaat eqqaallatsiararsi uani immiussami aamma takuneqarsinnaavoq soorlu ininni assigiinngitsuni silaannarissarfilinni. Tassani aallartilluta aamma naamaarluta aallartikkaangamik imaassinnaavoq quleriit pavunngaanniit ammut samungarsuaq pisugut aatsaat tasamani nassaaralugu. Tassa uagut nammineq isersimasuugutta inuttut, nammineq uagut ingerlaannaq pasitsassanngikkaluarpugut, kisianni erniinnarluunniit qimmit pasitsakkaangat taava takusinnaasarparput tassa arlaannik ujarlertariaqarpugut. Assersuutigalugu Viita uani ilanngutassiami takusarput, anginngitsuuvoq. Soormitaavaakku taakku anginngitsut misissuisuusartut? Tassa ukiut arlallit misilittarsimavoq qimmit assigiinngitsut. Taakkua siulliit pisaagut, taamanikkut pissutsit imaassimapput taamaattut anginerit, labradorit, taakkua atorsimavagut. Aamma sumi tamaani nunani allani aamma atugaammata taamaattumik taakkua taamanikkut atorsimavagut. Kisianni ukiut kingullerni misilittaanitsinni aamma assigiinngitsut qimmit misilittarsimavagut maannakkullu tassa qimmit ukua mikinerit atornerani pissutaaginnarput maannakkorpiaq piffissami uani oqinnerullutillu, ima angallakkuminarnerullutillu, taavalu aamma sukkasuupilussuarmik qinerlertaramik aamma taakkua assut pitsaaqutigisarpaat. Alma, tassa politiinngorniarfimmi arlaatigut uku ilinniartut soqutiginnilersinnaasut, ilinniarneranut atatillugu aamma qimmitaarsinnaaneq atuarnermi ilaava? Atuarnermi ilaanngilaq. Kisianni tassa naammassigaanni, politiitut naammassigaanni atorfinikkaanni, periarfissaavoq taava qimmilerisuunngornissaq. Allatigullu aamma assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarluni. Kisianni tassa qimmilerisuunngornissaq akornanniippoq. Tassani naammassereernikuusimassagami ilinniarnermini aatsaat qimmitaarsinnaanissamut. Ja. Tassa pulaartutsinnut Alma Pedersenimut, Ilannguaq Sandgreenimut, Ulloriannguaq Hansenimullu qujavugut unnuk manna takkussinnaagassi. Taava allarluinnarmut nikuillunga uanga ikunngartariaqassuunga. Aallakaatitsinerput naggaseriartornerani ilanngaaserisut qimmiat Viita takusaqarfigissavarput. Qaqilaariarlunga. Ja. Manu Jensen, Viitalu piareeqqapput. Siullermik aperilaarlakkit, tassa takusinnaavarsi manna aallakaatitsivik karseqaaluppoq. Tukattutut isikkoqarpoq kisianni sungiusaatitut misiliissagami. Imaattoq. Illit, Viita, qimmitut tassami qanigineruat, Viita qanoq sungiusarneqaqqaarpa? Tassa siuakkuli imaattoq, miljø soorlu aqqusinermi nipiliortut umiarsuarnik angalaarteqattaartarpara, nipit, imaattut. Pujattukujunnik angalaarteqattaarlugu imaattoq sungiusarlugu. Taava taakku ilikkaammeriarmagit imaattoq ikiaroornartut. Pinnguarluta. Toqqortaqattaarlugit. Ja. Akilertaqattaarlugulu. Uku tigummiatit apeqqutigilaassavakka. Ja. Suunuku? Tassa kuupidit qimminut. Ja. Tipilaarput. Kisianni mamarisorujuuaa. Mamarisorujuuaa. Taava klikker ilikkarnikuuaa. Una passiv markerertarami. Aamma imaattoq klikker tassani imaattoq atortarpara. Aamma arsaq atoriataartarparput imaluunniit arlaannik puigorsimaagakkit imaattoq, så får hun en kram. Ja. Ja. Tassa sungiusaammik ujaasereerussi apereqqilaarumaarpakkit takanna. Yes, yes. Skal du se. Her. Dygtig. Også her. Vidt. Dygtig. Her. Ja. Vidt. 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 Ej, så dygtig. Yes. Dygtig. Ja, så dygtig. Kom. Tassa. Taakkua sungiusaatitut toqqorneqarsimasut tamakkerpai? Suu, tamakkerpai. Marlorialaartaramigit, ja, aamma ajunngilaq. Aap. Taamatut tassa malunnarpoq naamasaqangaarami sukkasoorujussuarmik ujaasisartoq. Tassa ukua springerit cocker spanielillu imaattulaarami ADHD-usut pissuseqalaartaramik. Papaasallutik. Ja, qinaasisartut. Suu, suu. Ja. Taava inakeeqartorujussuullutillu assut iluarpoq. Ja. Ita. Taava soorlu nassaarneraninngaanniit akissarsitilaarlugu qanoq pingaaruteqartigiva Viitamut taamatut akilerneqalaarnissaq? Tassa pingaartorujussuuvoq nerisassat uku imaattoq, suna tamaat sutissinnaavara piumasakka tamangajaasa. Aamma akilerneqartartussaagatta uangalu ukulu. Ja. Sulerusuppat. Tassa Manu Jensenimut Viitamullu qujavugut, unnummanna qujanarujussuaq, yes, suli aajuna ujaasigaluarpoq. Suu, suli. Arlariusimagunaramik. Suu. Kisianni tassa Illeq naanialissavarput. Sapaatip akunnerata tulliani, tassa marlunngornermi pingasunngornermilu. Nalinginnaasumik Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat. Ilaatigut timersornermik isikkamik arsaanneq, taavalu arnat timigissartartut ilaatigut sammineqassapput. Unnussiorluarisi, ajunnginniarisilu.